Ini par beta mantan ini. Se pasti manyasal. Berjuang deng beta dari bawah, supaya se paham mangapa Adam kasi tulang par Hawa. Berjuang deng beta dari bawah, supaya se mangarti mangapa saki musti tarasa. Pacaran deng penyair macam beta ni seng gampang. Kalo cuma mo cari tenar, se salah tampa. Beta bukang orang terkenal, beta karya yang orang kanal. Se salah kalo naksir beta tampang. Jadi kanapa se mo datang skarang? Se cari apa di beta tuang? Beta seng ada nasi, cuma ada puisi. Pikir beta ada banya mani? Di dompet cuma ada imajinasi. Jadi jang ale halusinasi. Kalo mau, berjuang deng beta dari awal, supaya se tau, beruang itu bukan syarat jadi kekal. Beta tulis syair par banya orang di luar sana, par bantu yang ilang arah, yang hati pono nana, par bantu kas tarang yang takurung dalam galap. Jadi apa yang se mo ambel dari beta? Beta seng ada pung harta. Aset beta adalah kata-kata, saham beta adalah kewarasan, tabungan beta adalah perjuangan. Kalo yang se cari kesenangan, tolong hapus se angan-angan. Beta bukang orang yang se impikan. Beta orang yang punya impian. Jang baharap makan di restoran. Beta makan nasi bungkus koran. Jang minta bali perhiasan. Samua itu cuma hiasan. Jang minta jalan-jalan. Setiap hari itu perjalanan. Jang minta baju baru, cuci waktu. Jang minta party di bar. Beta bisa kasi ale 16 bar. Jang minta ini, minta itu, minta bla, bla, bla. Coba beri ini, beri itu, supaya hati seng lalah. Berjuang deng beta dari titik terendah, supaya aer mata jatuh seng bisa ada. Yang beta tulis bukan nomor rekening, paleng cuma bisa kasi ciom di se kaning. Dan se harus tau bahwa deng beta se akan hadapi banyak bahaya. Jadi kalo cuma punya cinta mar seng ada pung nyali, beta sarankan se buka mata, lalu tutup lobang yang se gali. Sadar, beta bukang orang yang se cari. Mar kalo waktu bisa kasi se duri, beta percaya se akan berubah suatu hari. Beta seng balas dendam, cuma bisa balas se DM. Semoga dia nonton e, beta mantan itu. Waktu SD kalo seng salah.